Selamlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün turşu yemeği yapacağız. Evet, görmüş olduğunuz bu lahana turşusundan biz bunu yedik, doluydu. Hatta videosunu attım kanalıma. Bu kadar kaldı. Suyu bitti. Lahanalarından birazcık kaldı. Ve bunu atmak yerine yemek yapacağız arkadaşlar. Evet, lahana turşusundan kapuska yemeği yapacağız. Turşudan da yemek mi olur demeyin, mis gibi oluyor. Hemen başlayalım turşu yemeğimizi hazırlamaya. Şimdi şu turşuyu kabımın içine şöyle bir dökelim. Bu kadar kalmış arkadaşlar. Turşu yemeğimiz için şimdi lahanalarım bayağı bir ufak doğranık ama isterseniz böyle biraz daha kıyabilirsiniz, küçültebilirsiniz. Eğer büyükse evinizde kalan lahanaları şöyle bir tık daha küçültebilirsiniz. Şimdi bunları böyle küçültelim. Şimdi böyle kıydık. Zaten fazla iri değil lahanalarım. Şöyle gösterelim. Şimdi bunu bol suda yıkayacağım ki fazla tuzu gitsin. Hemen bol suda yıkamaya geçelim. Şu fazla turşunun suyunu dökelim. Çok tuzlu ya. Şimdi bunu yıkamamız lazım arkadaşlar. Hemen şimdi böyle bunları güzel bir yıkayacağız. Bir iki su. Bu fazla tuzu gitsin. Yine tuz kalacaktır bu lahanalarda. Ama ise biraz da gider. Kapatalım. Şimdi böyle yıkadığımız turşuları kabımıza koyuyoruz. Tamamdır. Bunları dökelim. Evet, hemen başlayalım yemeğimizi hazırlamaya. Yıkadık lahanalarımızı. Evet, bol suda yıkadık. Ama hala tabii ki de turşu kokuyor arkadaşlar. Sonuçta ne kadar yıkasan da turşu kokusu gelecektir. Şimdi hemen soğanlarımızı soyuyoruz. 2 tane soğan kullanacağım. Yani ufak oldukları için daha büyük soğan olursaydı bir tane de yeterli olur. Şöyle kabuklarını soyalım. 2 soğan, birkaç diş de sarımsak soyacağım. Evet, 2 tane soğan, 4 diş sarımsak. Şimdi birazcık daha şu memleketimin pahalı sucuklarından koyacağım. Yani bu isteğe bağlı koymayabilirsiniz arkadaşlar. Çok az, çok pahalı, onun için şu kadarcık yeterli. Azıcık lezzet vermesi için şu kadar sucuk koyuyoruz. Evet. 2 tane soğan, sarımsak. Hemen doğrayalım. Soğanlarımızı yıkayalım. Sarımsaklarımızı kalsın burada. Evet, tenceremizi alalım. Soğanları yıkadık. Hemen şimdi tenceremize soğanları ufak ufak doğruyoruz. Yani yemeklik bir şekilde. Evet, soğanları doğradık. 2 adet soğanımız vardı. Sarımsaklar da yine aynı şekilde şöyle doğrayı verelim. Onları da bu şekilde doğruyoruz. Sucuğu da doğrayacağız.
Evet, bu şekilde doğradık. Sucuklarımızı da doğradık. Şöyle gösterelim. İç malzeme hazırladık. Hemen şimdi pişirmeye geçelim. Ocağımızı yakalım. Evet, ocağımızı yaktık. Tenceremizi koyuyoruz. Hemen sıvı yağ döküyoruz. Şöyle yarım çay bardağı, bir çay bardağı arası ölçümüz arkadaşlar. Göz ayarı. Şimdi kavurmaya başlıyoruz soğanlarımızı ve sucukları. Evet, biraz kavurduk. Şimdi salçasını ilave edelim. Şöyle yemek kaşığına salça koyuyorum. Onu da karıştıralım. Birbirine güzel bir biber salçası kullanıyorum arkadaşlar. Azıcık renk versin diye. Yoksa domates de koyabilirsiniz. Evet, güzel bir salça da kavrulsun. Evet, soğanlar, sucuk ve sarımsaklar güzel bir kavruldu. Şimdi hemen turşularımızı ilave ediyoruz. Lahana turşularımızı. Bol suda yıkamıştık turşuyu. Fazla tuzu gitsin, fazla ekşisi gitsin diye iki su yıkamıştım bol bol. Ama tabii ne kadar yıkasak da sonuçta bu turşu arkadaşlar yine fazla gitmeyecektir. Onun için ben tuz kullanmayacağım. Kapatalım ve kavrulmasını bekleyelim. Şöyle. Lahanalarımız biraz kavruldu. Yumuşadı. Zaten yumuşak turşu olduğu için. Şimdi üzerine suyunu ilave edeceğiz. Böyle üzerine suyunu döküyoruz. Üzerine çıkacak kadar lahanaların su koyacağız. Şöyle bir kontrol edelim. Az daha koyacağız. Dursun. Birazcık daha koyuyoruz ve lahanaların üzerine çıkması lazım suyun. Şimdi kapatalım, kaynamaya başlasın. Şimdi pirincini hazırlayalım. Şöyle yarım çay bardağı pirinç kullanacağım. Yani 1,5-2 yemek kaşığı arası pirinç kullanacağım. Bol suda yıkayalım pirincimizi. Daha sonra yemeğimize pirincimizi vereceğiz. Evet, yemeğimiz bakın kaynamaya başladı. Şimdi bir 5 dakika kaynatacağız ki lahanalar yumuşasın. Hemen pirinci vermeyeceğiz. Bir 5 dakika kaynatacağız. Bu şekilde 5 dakika yemeğimiz kaynasın. Daha sonra pirincini ilave edeceğiz. Kapatalım. Yemeğimiz 5 dakikadır kaynıyor arkadaşlar. Hop. Şöyle bakalım. Bakın şimdi 5 dakikada biz bunu kaynattık. Lahanalarımız biraz yumuşadı. Şimdi üzerine yıkamış olduğumuz pirinçleri dökeceğiz. Şöyle üst kısma her zaman söylüyorum. Karıştırmayacaksınız bu aşamadan sonra yemeğinizi. Karıştırırsanız yapışır pirinçler gibi. Pirinç yoksa ya da istemiyorsanız bulgur da koyabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Pirincimizi de ilave ettik. Üzerine biraz karabiber atacağım. Yani isteğe bağlı baharatlar tabii ki de istediğiniz kadar atabilirsiniz ama çok az, şöyle yeterli. Birkaç tane de acı biber benim yemeklerimin olmazı. Gerçi bunlar çok fazla acı değil küçük oldukları için. Şimdi pişsin artık. Hemen kapağını kapatalım ve pişmesini bekleyelim. Hiçbir şekilde karıştırmıyoruz. Bu şekilde pişmesini bekliyoruz. Evet, yemeğimize bir bakalım.
Gördüğünüz gibi güzel bir pişiyor yemeğimiz. Şimdi yavaş yavaş karıştıralım artık. Zaten suyunu içmiş. Pirinçleri şöyle karıştıralım ama bu karıştırma aşamasından sonra arkadaşlar çok dikkat etmek lazım. Yapışabilir. Birazcık daha kaynasın. 1-2 dakika. Pirinçler şey kalmasın. Yemeğimiz zaten pişmiş olacak. Bayağı bir pişmiş zaten. 1-2 dakikalık süresi kaldı. Bu aşamada kontrollü pişiriyoruz. Çünkü dibine her an yapışabilir. Birazcık kapatalım. 1-2 dakika daha kaynasın. Evet, yemeğimize yine bakalım. Bu aşamada dediğim gibi kontrollü. Çünkü karıştırdık ve pirinçlerin dibe yapışması olabilir. Onun için sürekli kontrollü pişirdik. Bakın şu anda pirinçler pişti. Ve yemeğimiz de pişti arkadaşlar. Sucuklu olarak hazırladık. Şöyle gösterelim. Biraz sucuk koyduk. Biraz da acı biber. Mis gibi de oldu. Hadi bakalım kapatıyoruz yemeğimizi. Servisimizi yapacağız tabii ki de hemen. Evet, şimdi servisini yapacağız. Şöyle tabağına alalım. Hop. Tenceremizi aldık. Turşu yemeği kapuskamızı aldık. Turşudan hazırladığımız yemeği şimdi servisini yapacağız. Hemen şimdi tabağımıza koyalım. Oy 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 oy. Aman Allah'ım, ne bu sıcak. Şöyle koyuyoruz. Sucuklarından bol bol. Evet. Bir de acı biberimiz de var burada arkadaşlar. Onu da şöyle üzerine koyalım. Öf öf öf. Çok lezzetli gözüküyor arkadaşlar. Turşudan hazırladığımız kapuska yemeği. Yemeğimiz süper oldu ama birazcık soğuklansın. Yani soğusun arkadaşlar. Şu anda yersek ağzımız açlanır sıcaktan. Onun için birkaç dakika soğumasına izin verelim ve tadına hep birlikte bakacağız. Evet, biraz beklettik tabii ki de. Evet, kapuska yemeğinin tadına hep birlikte bakıyoruz. Tüm tariflerde olduğu gibi. Ama bu kapuska bildiğiniz gibi neden yaptık? Lahana turşusundan yemek yaptık. Yani turşu yemeği yaptık. Kapuska yemeği yaptık. Çok da sağlıklı bir yemek yaptık. Hemen tadına bakıyoruz. Şöyle yakından da gösterelim. Sucuklu, acı biberli turşu yemeği yaptık. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz soğudu ama yine hala sıcak arkadaşlar. Ama sizin için tadına bakacağım. Tabii ki de biraz az alalım. Çok fazla alt kısımları daldırmayalım çatalımızı. Çünkü sıcak. Çok güzel olmuş. İyi ki tuz atmamışım. Tuz oranı tamam iyi. Hiç tuz atmaya gerek yok. Şöyle sucuklarından da tadalım. Oo. Süper olmuş. Bir de sucuk attığımız için daha da lezzetli olmuş. Tabi isteğe bağlı. Çok güzel. Muhteşem bir yemek yaptık arkadaşlar. Daha ne olsun. Sizlere bir alternatif sundum. İster yaparsınız, ister yapmazsınız. Evinizde lahana turşunuz varsa, benim gibi kaldıysa, suyunu içip bitirdiyseniz, atmaya da kıyamıyorsanız böyle bir yemek yapın, değerlendirin derim. Ama güzel olmuş. Vallahi yenir. Mis gibi de olmuş yani. Çok güzel. İyi ki tuz atmamışım. Süper. Hadi yeter şimdilik. Evet arkadaşlar, videomu burada bitiriyorum. Umarım sizler için hazırlamış olduğum lahana turşusundan turşu yemeği tarifimi beğenmişsinizdir. Turşu yemeği yani kapuska yemeği, turşudan kapuska yemeğini beğenmişsinizdir. Evinizde varsa siz de yapın, hazırlayın. Bir günlük değişik bir alternatif olsun, yemeklerinizin arasına girsin derim. Şimdilik benden bu kadar.
Videomu burada bitiriyorum. Her zaman olduğu gibi ne diyoruz? Kanalıma abone değilseniz abone oluyorsunuz. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. En güzel videolarımdan hemen haberiniz olsun. Hadi hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.